Рухстауӕг, зондамонӕг, хъомылгӕнӕг, фарн ӕмӕ кады тырысахӕссӕг. Ноджы ма бирӕ хорз ныхӕстӕ сфидауиккой ацы адӕмӕн уарзон лӕгыл. Дзырддзӕугӕ лӕг мӕнӕ Тоткен фӕцӕнцӕ бафедаун кӕнунмӕ. Джамбул дӕр куы нӕ рӕдзурдтайдӕ хуӕнхбӕсти медӕгӕ, чийни дӕ хъӕбӕр уӕздан ӕма зундгин лӕг адтӕй, курхолӕг. Дигоргоми ка куста ахургӕнгутӕй, хеуонӕн сӕ фиццагдӕр, сӕ раззагдӕртӕй еу адтӕй. Ма уотӕ куд фӕззӕгъунцӕ, мӕнӕ устур дамугъатӕй нӕ ном ниффинсун ӕнгъезуй историй зӕгӕ, хеуӕхӕн адӕймаг адтӕй. Мӕ фыны искуы куы фенын Фацбайы, уӕд мыл ахӕм хорз бон ралӕууы, ахӕм, ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Ӕз лӕугӕйӕ дзурын, уымӕн ӕмӕ Фацбайы тыххӕй бадгӕйӕ дзурон, зӕгъгӕ, уый аив нӕ уыдзӕнис. Лӕгау лӕг адтӕй, а цард кай, уой лӕгчирӕгътӕ ке фӕххонунцӕ, ма рохс тауӕг ка адтӕй, е уотӕ кӕрӕй-кӕронмӕ дӕр айдагъ ӕхуӕдӕг нӕ, фал ма ӕ бийнойнаг дӕр. Дуйемӕй дӕр сӕ цард фӕсевӕдӕн равардтонцӕ. Зудта адӕймагмӕ байгъосун, ма ин дзуапп раттун. Ӕнхус кодта еугуремӕн дӕр. Байгъосдӕ ма ин кенӕ гъуддагӕй банхус кӕндӕ, кенӕ дзурдӕй банхус кӕндӕ, фӕйнӕнцон кӕндӕ, алкӕддӕр хеуӕхӕн адӕймаг адтӕй. Афтид бинонты лӕг нӕ уыди, фӕлӕ ком лӕг уыди, Ирыстоны лӕг уыди. Ӕмӕ йын стыр кад уыди Бахческы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Дыгургомы. Адӕмы уарзондзинад уый диссаджы хӕзна у. Ахӕм уарзондзинадӕн балхӕнӕн нӕй, ӕрмӕстдӕр ын ис бакусӕн стыр удуӕлдай фӕллойӕ царды зын фӕндӕгтыл. Нӕ документалон кинонывы хъайтар Тауаситы Фацбайы цардвӕндаг уымӕн фидар ӕвдисӕн. Хорз лӕг зӕгъынц, ӕрмӕст йӕ мыггаджы ӕмӕ йӕ бинонты нӕу, уый адӕмы лӕг у. Бӕрзонд, бӕзӕрхыг лӕг уыдис Тауаситы Фацбай. Уынджы-иу куы рцӕйцыд, уӕд ӕрмӕст йӕ уындӕй дӕр ныфс лӕвӕрдта, чи йыл ӕмбӕлдис, уыдонӕн. Йӕ ныхас, уӕздан. Чифӕнды йӕ цӕмӕйфӕнды дӕр куы фарстаид, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, алкӕмӕ дӕр хъуыста лӕмбынӕг, алкӕмӕн дӕр лӕвӕрдта ӕххӕст ӕмӕ ӕмбӕлон дзуӕппытӕ. Дзырддзӕугӕ лӕджы тынг арӕх агуырдтой комы цӕрджытӕ алы хъуыддаджы дӕр. Фацбай тыххӕй ӕрмӕг ӕмбырдгӕнгӕйӕ, мӕн дисы бафтыдта иу хъуыддаг. Ау, куыд ис афтӕ ӕнаиппон ацы царды? Не сфӕлдыстадон къордимӕ сфӕнд кодтам ӕрзилын, Фацбай кӕм цард, кӕм рӕзыд, кӕм куыста, уыцы рӕттыл ӕмӕ ма иу хатт нӕхицӕн сбӕлвырд кӕнын, куыд ӕй скодта йӕхицӕн удварны цыртдзӕвӕн уарзон дзыллӕйы зӕрдӕйы. Райгуырд Тауаситы Гӕлӕуы фырт Фацбай 1916 азы дыууын фарӕстӕм мартъийы Дыгургомы Фӕснӕлы хъӕуы хуымӕтӕг зӕхкусӕг лӕджы хӕдзары. Хъомыл кодта бирӕ сывӕллӕтты астӕу. Тауаситы Болайы фырт Гӕлӕу ӕмӕ Бӕсты Хъанцауы чызг Лизӕйӕн дунейы фарн балӕвар кодта фондз фырты ӕмӕ иу чызг. Нӕ федӕ хъӕбӕр косӕг адтӕй. Уомӕн ӕма сувӕллӕнттӕй дарун гъудӕй ӕхсӕз сувӕллони. Ма уомӕ гӕсгӕ ба архайдта, цӕмӕй еци сувӕллӕнттӕ ӕдзӕллаг ма уонцӕ, зӕгъгӕ, уобӕл. Нӕ мадӕ худта дзабуртӕ. Ма ӕрчиласунӕй ӕдӕрндӕгутӕ бафехсудӕнцӕ, бундзӕфхӕдтӕ ма си байзадӕй. Ӕма ин еу рӕстӕги ба плоскогубци ӕрбахастон. Ма ин плоскогубци равардтон ма уомӕй ласун райдӕдта. Уже дӕндагӕй нӕбал ласта. Ӕма ин куд ӕхцӕуӕн адтӕй. Е уотӕ архайдта е дӕр, мӕ сувӕллӕнттӕ ӕдзӕллаг ма уонцӕ, зӕгъгӕ. Е уобӕл. Фыдӕлтӕй баззад, цоты хистӕр хӕдзардарӕгӕн уыд йӕ фыццаг ӕххуысгӕнӕг, йӕ фидар ныфс. Афтӕ Фацбай дӕр хӕрзӕрыгонӕй ӕрлӕууыд йӕ фыды фарсмӕ. Ӕнувыд уыд хос кӕрдыныл, хъӕдӕй суг ласыныл, хӕдзары куыстытыл. Лӕппу рӕзыд тагъд, йе мгӕрттӕй уыд бирӕ бӕрзонддӕр. Бирӕ бинонтӕн. Тынг зын уыд хохы уавӕрты цӕрын ӕмӕ 1924 азы Тауаситы бинонтӕ ралыгъдысты Дур-Дуры хъӕумӕ. Тауаситы Галауан ам йӕ къухы бафтыд иу зӕххы гӕбаз, хиуӕтты, сыхӕгты ӕххуысӕй тагъд рӕстӕджы Гӕлӕу самадта йӕ бирӕ бинонтӕн хӕдзар. Фацбай бацыд хъӕуы скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ. Хистӕртӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй Тауаситы лӕппу тынг ӕнувыд уыд ахуырыл. Хистӕр кълӕсты ма ахуыр кодта, афтӕмӕй йӕм хъӕууон совет бахатыд, цӕмӕй кӕсын, фыссын амона хъӕууон адӕмӕн. Уыцы заман ликбезтӕ уыдис алы хъӕуы дӕр. Ӕвзонг Фацбай тынг сӕрыстыр уыдис, ахӕм кадджын хӕс ын кӕй бабар кодтой, уымӕй, ӕмӕ уӕд бӕлвырд йӕхицӕн загъта, кӕй ӕрлӕудзӕн ахуыргӕнӕджы кадджын фӕндагыл. Ноджы ма йын стыр ныфсы хос фӕцис, сӕ сыхы хистӕртӕй цалдӕрӕн куы бацамыдта кӕсын ӕмӕ фыссын. Фацбай ӕз уӕд минкъий сувӕллон адтӕн. Силгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ хеуони ӕмбурд кодта еу хӕдзарӕмӕ, Цӕллати Абисал, зӕгъгӕ, хеуонӕмӕ. Ма хеуони сӕ ахур кодта къохӕвӕрунбӕл, буквитӕ амудта. Зӕронд адӕн ка етӕ еугурдӕр боз адтӕнцӕ, ӕгайтдӕр ма нӕ амонуй, ма нӕ ахур кӕнуй, зӕгъгӕ. Скъола Фацбай ӕнтысынӕй каст фӕци 1934 азы ӕмӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы дыууӕазон педагогон институтмӕ. Арф аныгъуылд ахуыры уылӕнты. Лекцитӕ, семинарты фӕстӕ-иу Фацбай йӕ фӕндаг сарӕзта библиотекӕйыл. Уӕлдай цымыдисӕй уый зонгӕ кодта ирон хъӕздыг адӕмон сфӕлдыстадимӕ. Хъӕбӕр хуарз зудта Къостай аивадон куститӕ. Хузӕй дӕр, ӕмдзӕвгитӕй дӕр поэмитӕ хеуни зудта. Пушкин дӕр хеуот, Пушкини. Финста газеттӕ Казахстанӕй, Украинӕй, Белоруссийӕй, аллихузи газеттӕ рафинсидӕ. Ма хеуотӕ архайдта хебӕл ӕхсӕвӕй-бонӕй. Дзӕуджыхъӕуы библиотекӕты уыцы рӕстӕг арӕх арӕзт цыдысты литературон изӕртӕ, фембӕлдтӕ ирон-дыгурон фысджытимӕ. Стыр бӕрӕгбонмӕ цӕуӕгау Фацбай цыди уырдӕм. Иу ахӕм фембӕлды йӕ газет Рӕстдзинад-ы бындурӕвӕрджытӕй иу Гулуты Андрей фӕуырыдта ӕмӕ йын загъта, цӕмӕй фӕлвара фыссын газетмӕ литературон уацмыстӕ. Цас ныфс ӕмӕ разӕнгард уыдис уый ӕрыгон зӕрдӕйӕн. Уацхӕссӕг адтӕй, Рӕстдзийнади уацхӕссӕг. Ма спор ӕртиккаг анзи инсӕй анзи сӕнхӕстӕй рӕстдзийнадбӕл тугъди рӕстӕги. Ма уд уже тугъдӕй иссудӕй, ма ин равардтонцӕ почетную грамоту Верховного Совета Северной Осетии в честь юбилея газеты «Рӕстдзинад». Удта ма ин равардтонцӕ Рӕстдзийнади уӕддӕр почетную грамоту через 5 лет, в 48 году, тоже юбилей был ма. Бесати Тазей хӕццӕ, Мамсурати Дӕбей хӕццӕ, еуни хӕццӕ еугури, сӕ еугурей хӕццӕ дӕр переписываться кодта. Иу азы фӕстӕ, ахуыргӕнджытӕ кӕй нӕ фаг кодта, уымӕ гӕсгӕ Фацбай ӕрвыст ӕрцыд йӕ райгуырӕн хъӕуы скъоламӕ, райдыдта кусын ирон ӕмӕ уырыссаг литературӕмӕ ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Зонындзинӕдтӕм тырнӕг лӕппу сфӕнд кодта дарддӕр ахуыр кӕнын ӕмӕ бацыдис цыппаразон педагогон институтмӕ. Уӕрӕх фӕндаг байгом йӕ разы, фӕлӕ райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст ӕмӕ Фацбай йӕ хъӕуккӕгтимӕ ацыд фронтмӕ. Кадӕртӕ сӕхе куд римахстонцӕ ма силгоймаг хъӕппӕлттӕр ма гъӕдӕмӕ рандеуонцӕ, уой ӕ сӕрмӕ не рхаста. Фал фиццагдӕр ци къуар адтӕй, уони хӕццӕ нӕ сӕребарӕдзийнадӕ нӕ райгурӕн бӕстӕ багъӕуай кӕнун, зӕгъгӕ. Ма бахаудтӕй Керчь, сахар Керчь уоми, уоми десантон ӕфсадмӕ. Ма цуппар цӕфи фӕцӕй. Ма мин 1942 анзи ба е нӕнездзийнадӕ нӕбал ӕййафта, ма уомӕ гӕсгӕ ӕрвист ӕрцудӕй хуӕцӕг ӕфсадӕй. Галеу къах ӕма галеу къох уӕззау цӕфтӕ фӕцӕнцӕ, ӕ къах ин лух кодтонцӕ ӕма нӕ бауагъта. Е еугур бугъ адтӕй, еугур саст. Ма ин ӕ уӕраги сӕрти бунти лух кодтонцӕ. Ма ин нӕ бауагъта ӕ къох ба дууӕ рауӕнеми састадтӕй галеу къох. Фацбай райгуырӕн бӕстӕйы иузӕрдион хъӕбулӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъӕбатырӕй хӕцыд цыфыддӕр знаджы ныхмӕ. Ӕцӕг Уӕлахизы боныл тохы быдыры сӕмбӕлын йӕ къухы нӕ бафтыд. Йӕ къахыл бӕргӕ слӕууыд, фӕлӕ йӕ дохтыртӕ фронтмӕ нал ауагътой. 1940 дыккӕгӕм азы Фацбай ӕрыздӕхт Дур-Дурмӕ. Уыцы рӕстӕг хъӕуы алыварс ӕрбынат кодтой гитлеронтӕ. Фыссӕг Ӕгъуызарты Саукуыдз уыцы цаутыл фысгӕйӕ хорз равдыста, Фацбай уыцы бонты йӕхи куыд хъӕбатырӕй равдыста, уый. Колхози берӕ фонс адтӕй. Ма уыййасӕ берӕ фонс гъӕдин адтӕй. Ма загъта уотӕ адӕмӕн, ке бон цӕйбӕрцӕ уойбӕрцӕ райсӕд фонс. Ма сӕ багъӕуай кӕнӕд, немуц ку райсӕн рандӕунцӕ, уӕдта нин сӕ разагъцӕй фӕстӕмӕ. Ма сӕ Лёля Чехойти, Коля Гуйти ма фацбай фӕффинстонцӕ кӕцӕйбӕрцӕ исцӕуони. Ма хеуи фӕрци, ечи списоки фӕрци примерно почти все, все поголовье ӕрбаздӕхдзӕнцӕ фӕстӕмӕ. Хӕсты фӕстӕ Фацбай кусын райдыдта скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Сарӕзта йӕхӕдӕг ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕн сӕрмагонд кълас, чъыр ӕрбахаста ӕмӕ нӕ чызджытӕ февнӕлдтой ӕмӕ чъырӕй ацагътой. Хицӕнӕй къласы мидӕг сарӕзта гыццыл библиотекӕ. Уыцы чингуытӕ ӕрбахаста сӕхицӕй ӕмӕ сӕ фысджытимӕ хорз царди. Мӕ сӕ иуӕй-иутыл фыст дӕр уыди мӕ лӕвар Тауаситы Фацбайӕн. Махӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ тынг бауарзын кодта, тынг. Ӕз ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, мӕ нӕ къласы ахуыр кодтой грекъаг лӕппу Игнатиади Алеко ӕмӕ уырыссаг чызг Ставицкая Ирӕ. Хорз ахуыр кодтой, фӕлӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы уроктӕм нӕ цыдысты. Мӕ махӕй фехъуыстой, Фацбайы кой куыд кодтам, уый. Мӕ цӕуын райдыдтой. Цӕуын райдыдтой ӕмӕ иу афӕдз куы рацыдаид, ӕвӕццӕгӕн, уӕд афтӕ къӕр-къӕр кодтой, афтӕ иронау дӕр, дыгуронау дӕр. Ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдтой, радзырдтӕ кастысты, газет «Рӕстдзинад» кастысты, нӕхи районы газет «Сурх-Дигора» уарзтой ӕмӕ йӕ фыстой. Уый дзурӕг ууыл, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Фацбайӕн йӕ туджы уыди зондамонӕг уӕвын. Йӕ ахуырдзаутӕн Фацбай лӕвӕрдта арф зонындзинӕдтӕ, кодта ма ӕхсӕнадон куыст. Сарӕзта фӕкӕсинаг хистӕртӕн ӕххуысгӕнӕг тимурон къорд. Скъолай махӕн классрукка адтӕй Фацбай. Мӕнӕ рарвиста, уӕд еумӕ цардан. Мӕнӕ рарвиста алкедӕр немуц къӕрӕзгитӕ ниппурх кодтонцӕ. Ма уазал адтӕй, ма фӕйнӕгутӕ бахуйӕн зӕгъгӕ. Ма нӕ алкедӕр скъоладзаути рарвиста Фацбай, ӕрбахӕссетӕ алкедӕри фӕйнӕг ӕрбахӕссӕд, зӕгъгӕ. Нӕ нӕмӕ адтӕй. Уоми нӕ синхони дзӕборӕй рафтудтон фӕйнӕг. Ма ӕрбахастон. Ма мӕ Фацбай фӕрсуй, кӕми дин адтӕй аци фӕйнӕг, зӕгъгӕ. Ма зӕгъун, кӕми адтӕй, уӕддӕртӕй байсонгъурти дзӕборӕй, зӕгъун, рафтудтон. Ма мӕ хӕццӕ фӕххелӕй. Еске димӕ цӕмӕ бавналдтай, зӕгъгӕ. Фӕстӕмӕ хӕссӕ. Скъолай адтӕй драмон кружок, кафгути, заргути кружок, ӕмдзӕвгитӕ дзоруни кружок. Ма скъоладзаути чинӕгӕнгӕй урокти фӕсте хечи кружоктӕмӕ цудӕнцӕ, ма ахур кодтонцӕ зарунбӕл, кафунбӕл, пьеситӕ гъазунбӕл. Ма бӕрӕгбӕнттӕ ку ралӕуионцӕ, уӕдта скӕнианӕ къуар ма гъӕутӕбӕл ӕрзелиан Стурдигорӕ, Донифарс. Адӕм ӕрӕмбурдиуонцӕ клубмӕ, ма цалинмӕ концерт райдайидӕ, уӕдмӕ ба папа ӕхуӕдӕг радзоридӕ бӕсти чи хабӕрттӕ цӕуй, чи ес цӕмӕдесӕй, ма сӕхемӕ игъосун кӕнидӕ, уой фӕсте ба концерт райдайидӕ. Батайи фуртӕн ивардтан скъолай, ма си ӕхуӕдӕг дессагъаз кодта, Сабанти Цазий фурт Харитон ба Буджи роли гъазта, ма устур дессаг бавдиста, дессаг. Георгий ба Буджи хецӕр Аслӕнбеги роли гъазта царӕфси. Ма нана приглашать кодтонцӕ городмӕ. Дигорай выступать кодтан, Дурдури выступать кодтан, уттан городмӕ фӕлласунцӕ. Ма уоми дӕр бавдистан, ма хъӕбӕр ӕнтӕсгунӕй дзӕбӕхӕй хуарзӕй, хъӕбӕр нӕбал бамвӕрстӕнцӕ, нӕ хуссӕдӕр ин фӕййистонцӕ. Фацбайы разамындӕй скъоладзаутӕ ӕдзухдӕр архайдтой чиныгкӕсджыты конференциты ӕмӕ поэтикон ӕркастыты. Мӕнӕн мӕхицӕн дӕр мӕ фӕндаг журналистикӕмӕ хеуи байгом кодта. Кӕддӕр цыдӕр куыст ныффыстам, мӕ куы рбацыди, уӕд нымайы, чи цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ райста, уый ӕмӕ мӕнмӕ дзуры Ахуырбег ды хъуамӕ суай журналист. Журналист цы уыди, уымӕн цы ӕмбӕрстон, фӕлӕ уый фӕстӕ куы базыдтон, уӕд загътон, ӕвӕццӕгӕн ӕм уыди фарны ныхас, зӕгъгӕ, мӕ Фацбайы фарны ныхасӕй рухс фӕндӕгтӕ чи ссардта, ахӕмтӕ сты дур-дурӕй сӕдӕгӕйттӕ. Дӕсгӕйтты та систы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Рӕстӕг цыд. Фацбай йӕ цард сбаста Зӕнгионты Ганге ӕмӕ Тамарайы чызг Зӕйрӕтимӕ. Ӕрыгон чызг йӕ уӕздандзинадӕй балхӕдта Фацбайы зӕрдӕ. Цыппар чызджы ӕмӕ дыууӕ фырты сын рантыст. Фацбайӕн йӕ цардӕмбал Зӕнгионты Зӕйрӕтк ӕцӕг ӕмбал куы нӕ уыдаид, уӕд ын ӕмбисдӕр нӕ бантыстаид. Уӕд дзы уым цы рӕсугъд сывӕллӕттӕ змӕлди, уым цы мад ӕмӕ фыд уыди, уыдонӕн цы бастдзинад уыди. Сывӕллӕттӕ дӕр раст фӕндагыл, куы зӕгъон, гъеуӕд ӕмбис Зӕйрӕты фӕрцы рацыдысты. Уый уыди алкӕддӕр сӕ разы, ӕмӕ сӕ ахуыр кодта. Уӕдӕ Фацбай бирӕ хатт-иу Зӕйрӕты афтӕ федтон, фехъуыстон. Уӕ фыд ӕхсӕвӕй-бонӕй кусы, ӕмӕ йын хӕдзармӕ цы не нтыса, уый сымах ӕххӕст кӕнут. Тӕхудымӕ нӕ Иры фӕсивӕд ныртӕккӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ хистӕрты бастдзинад иумӕ фидар уа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, зӕгъын, Фацбай хуызӕнттӕ дзы куы уаид. Фӕллад некӕд зудта, уогӕ некӕд зудта. Цудӕй алкӕддӕр разӕй, ахури дӕр, кусти дӕр, алли гъуддаги дӕр адтӕй фӕнзуйнаг. Алкӕддӕр хӕлӕф кодта кустмӕ. Ма ку рбацӕйцӕуидӕ кулдуармӕ, уӕд Тамара ӕ хозяйкӕмӕ дзоридӕ Гандийӕ. Рӕвдзӕ кӕнӕ стъолӕн евдӕлдзӕй. Адтӕй мӕнӕ нӕхе бийнонӕ куд адтӕй, уотӕ ӕхцул мах полигони дӕр. Зӕрец хӕццӕ бацардӕй хъӕбӕр дессаг рӕсугъд. Сӕ хестӕр ӕгасемӕн дӕр адтӕн ӕз. Ма мӕ ӕгасӕй дӕр уарзтонцӕ сӕ дзубандитӕмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр берӕ. Скъолай куста. Ма мах къӕразгӕй кӕсун райдайӕн скъолай надмӕ. Папа кӕд ӕрцӕудзӕй, папа кӕд ӕрцӕудзӕй. Ма ӕ размӕ ку рауайанӕ, уӕд разӕй ка уидӕ, уой ӕ гъӕбес фелвасидӕ. Хе уой гъуди кӕнун, куд къӕсӕрмӕ куд рауайанӕ, нӕ фиди размӕ ба нӕ ӕ хъури куд никкӕнидӕ, куд нӕ фелвасидӕ ӕ гъӕбес. Мах сувӕллӕнттӕ нӕхе хонӕн хъӕбӕр амондгун, уӕхӕн мадӕ ма нин фидӕ ке адтӕй гъеуомӕй. Нӕ мадӕ адтӕй хъӕбӕр уӕздан, хуӕрзконд силгоймаг. Нӕ фидӕ ба адтӕй хъӕбӕр зундгин, цӕттӕ унаффӕ ке фӕххонунцӕ еуӕхӕн лӕг. Ма ирӕзтан хъӕбӕр амондгунӕй. Хилӕ мин некӕд кодта. Уотӕ мӕ сахур кодта ма сӕумӕ фондз сахатти боли фӕццӕуидӕ ма сахатти скъолам фӕстӕмӕ уроктӕм ӕрцӕуидӕ. Сӕхе рахастӕй, сӕхе гъдауӕй уотӕ дардтон сӕхемӕ сӕуон адтӕй нечи дзоргӕй адӕймагӕн балдӕрун кӕнун. Еуӕхӕн бийнонтӕ адтӕн ма. Йе нӕниздзинад тынг фӕцудыдта хӕсты фӕстӕ Фацбайӕн ӕмӕ дохтырты загъдмӕ гӕсгӕ 1905 дыккӕгӕм азы йӕ цӕрӕнбынат раивта Дур-Дурӕй хӕхбӕстӕм. Цыппар азы бакуыста Фацбай Махческы районы адӕмон ахуырады методистӕй, цалдӕр азы та инспекторӕй. Хохтӕй Михал, зӕгъгӕ, кадджын лӕг. Дыгуры кӕд исчи кадджындӕр лӕг уыди, уӕд Михал. Мӕ мын уӕд афтӕ загъта: Хӕсты фӕстӕ ахуырад цӕмӕй Дыгургомы дӕр ӕрфидар уыдаид, фӕбӕрзонддӕр уыдаид, уый тыххӕй Фацбаймӕ рацыдысты Дур-Дурмӕ. Ӕмӕ йын дарын куырдиат хӕццӕ ныццыдысты ӕмӕ ракуырдта дӕ мад дӕ фыды хатырӕй. Нӕ хӕхбӕсты ахуыргонд, ахуыргонддзинад цӕмӕй размӕ рацӕуа, цӕмӕй фӕсивӕдмӕ сӕхимӕ ӕрынкъарой, мӕнӕ куы нӕ бацахуыр кӕнон, уӕд мӕ хъуыддаг нӕ цӕудзӕн цардизӕг. Ӕмӕ гъеуӕд, дам, Фацбаймӕ радзысты ӕмӕ ӕрбацыди гъеуӕд Дыгургоммӕ. Уӕд Махчески район адтӕй. Май Махчески районмӕ ахургӕнӕгӕй ку рбарвистонцӕ, уӕд куд фӕууй, уотӕ, естественно, ӕхецӕн бунат нӕ адтӕй, кӕми цардайдӕ, еци бунат ин нӕ адтӕй, хӕдзарӕ ин нӕ адтӕй хонхбӕсти. Май ӕрцӕрун кодтонцӕ, уӕд районой хецауӕй куста Майрӕн Гецати. Ма ин хемӕ бунат искодта, загъта ин, мӕнӕ махмӕ рацотӕ, ма махче къӕбӕрхуӕрӕн, махче цӕнхӕхуӕрӕн, хе уомӕй хай уодзӕнӕй. Ма еу бийнонти хузӕн берӕ ӕнзти фӕццардӕнцӕ, цалинмӕ ин ӕхецӕн хӕдзарӕ не ссирдтонцӕ, хеуӕтмӕ цардан ӕмхузӕн, еу, еу бийнонти хузӕн. Ӕз ку райгурдтӕн, уӕд мӕ ссудӕй гъӕубӕсти бунатмӕ ӕма хеуӕмӕ метрикӕй худтонцӕ, уӕд свидетельство о рождении ма мин хеуой рафинста. Ма ӕрхаста, ма ин мадӕмӕ балӕвардта, ма, зӕгъгӕ, Салавати дӕр зарегистрировать искодтон. Ма кӕд адӕмӕн номӕвӕрӕнтӕ алкедӕр хӕдзари кӕнидӕ, мӕн номӕвӕрӕн бадтӕй Тавасти Фацбайи хӕдзари. Гъӕубӕстӕ ин хеуӕхӕн тӕрхон рахастонцӕ. Кӕд неке бафастай, кӕд халӕ дӕхуӕдӕг не систай, уотемӕй ибӕл ном исӕвардтай, еуӕдин номӕвӕрӕнтӕ дӕр дӕхуӕдӕг кӕнӕ, зӕгъгӕ ма. Мӕ номӕвӕрӕнтӕ адтӕнцӕ Тавасти Фацбайи хӕдзари. Хемин искодта устур куфт. Уый фӕстӕ бакуыста Фацбай Махческы районы профсоюзон цӕдисы комитеты сӕрдарӕй Махческы астазон скъолайы. Ацы скъолайы бирӕ азты дӕргъы бакуыста нӕ хъайтар Тауаситы Фацбай. Ческы скъоламӕ цудан енур Хонсари гъӕутӕй фӕрӕскъӕттӕй, хъазахтӕй, Далакъевде, Къаматӕ, Уӕхъӕцӕ, Фӕснӕл, Хъалнӕгътӕ. Еугур гъӕутӕй дӕр уордӕмӕ цудӕнцӕ. Ма Фацбай Галаевичмӕ ба ку бакӕсӕнӕд ма цумайди адтӕй. Мӕнӕ куд зӕгъон, легенда. Галифе халафе, Хъурон цулух Димайбыл кожинка. Зӕгъӕн базархугтӕ лӕгӕдтӕй. Уӕхӕн дзуапп лӕгӕдтӕй, уӕхӕн мади мӕнӕ куд дзурдтайдӕ, мӕнӕ гъӕлӕстӕ игъосианӕ. Разӕнгард кодта, кӕимӕ куыста, уыдон дӕр ахуыргӕнджытӕ, уӕлдайдӕр та мах, скъоладзаутӕ. Скъоладзау хорз лӕджы, хорз ахуыргӕнӕджы куы уына ӕмӕ куы фӕзма, уӕд ныфсджын кӕны, уӕд йӕ зӕрдӕ рухс у, уӕд йӕ ныййарджытимӕ дӕр хӕстӕгдӕр лӕууы, йӕ ныййарджыты коммӕ дӕр тынгдӕр кӕсы. Ӕхуӕдӕг райсидӕ тетрӕдтӕ скъоладзаутӕ ма син заданитӕ ӕхе къохӕй ниффинсидӕ алли скъоладзауӕн дӕр. А тетради ӕвзадӕймаг къласи ку ахур кодтан, еуӕд нин каллиграфи, цӕмӕй хуарз адтайдӕ, еуӕд хузӕн заданитӕ раттидӕ. Хотя в программу это все не входило. Лӕмбунӕг адтӕй. Берӕ дзӕбӕх скъоладзаутӕ царди фӕндагбӕл ӕрӕвардта федар. Ӕнхус кодта бацӕунмӕ институтмӕ дӕр, алкумӕ дӕр. Литератури ӕвзагбӕл урок ку дӕттидӕ, еуӕ течи урокмӕ бацӕуни адтӕй ӕхуӕдӕг ӕцӕг театр. Мӕнӕ цума адӕймаг театрмӕ бахауидӕ, ма хеуӕми сбадидӕ ма театрдзау адтӕй, ма игъуста, ци цӕуй театри сценӕбӕл хеуӕмӕ хеуӕхӕн адтӕй. Алли архайӕгӕн дӕр хецӕн гъӕлӕси уагӕй дзурдта. Ма скъоладзаутӕн дӕр махӕн дӕр хъӕбӕр ӕнцон адтӕй балӕдӕрун ӕма нигъгъуди кӕнун, ка си ци дзурдта ӕма ка си кайӕй хеуой. Вот не балӕдӕрун кӕндӕ ма мӕн дессаг зӕгъун. Вай мӕн гъӕлӕстӕй кӕсун байдайана. Тарас Бульба, а ну заманите его мне в лехе ма багъуста второй этаже классе. Я его породил, я его уничтожил, зӕгъгӕ. Ма йӕ хъуыды кодтон иуды ардӕм уже Ну, там та урок тарута. Мана цума цӕгӕдӕр театрмӕ кӕсана, пьесӕмӕ, естӕмӕ, йохан. Зӕрӕ-иу разылди Фацбай алы хӕдзар дӕр. Ахуыргӕнджыты-иу ракодта ӕмӕ-иу уӕлӕ фӕрӕскъӕттӕ, Мастыруг, Махческ, хӕуцыхъӕутыл зылдысты. Ӕмӕ-иу уӕд нӕ хӕдзӕрттӕн лидзгӕ, ома нӕ уроктӕн зилӕн зӕгъгӕ. Ӕрзелидӕ ӕгас гъӕутӕбӕл алли сувӕллони уавӕр дӕр зудта, куд цӕруй, ка нцӕ ӕ ниййергутӕ, чи гъӕуагӕй, хеуони еугурӕй дӕр зудта. Ма син райамонидӕ куд кӕнгӕй. Хенур скъола мах хонхи цардан, ма будуй скъолатӕй нецӕмӕй гъӕуагӕ адтан. Ӕхуӕдӕг рацӕуидӕ министерствомӕ, бацӕуидӕ министри хӕццӕ ма нин кинонивӕй дӕр зӕгъӕ, пособие зӕгъӕ, чи нӕ нин адтӕй ёлки гъазӕнӕй, алчидӕр нин ласта. 13 азы дӕргъы бакуыста Фацбай Махческы астӕуккаг скъолайы. Йӕ фарсмӕ куыста йӕ бинойнаг Зӕйрӕт. Дыууӕйӕ дӕр скъоладзаутӕн сӕ уды хъарм лӕвар кодтой. Фӕснадмӕ некӕд цудӕнцӕ, сайгӕ неке кодтонцӕ, мӕнгарддзийнадӕй некӕбӕл цудӕнцӕ. Алкӕмӕн дӕр хуарздзийнадӕ сӕ зӕрдӕ загъта. Куддӕр десятый класс каст фӕцӕй, уотӕ математики ахургӕнӕгӕй скъолай ниввардтонцӕ мӕ мади, мами, Зайрати. Фацбайӕн ӕ цардӕмбал, зӕнгионти, Зӕйрӕтк, ӕцӕг ӕмбал ку нӕ уыдайдӕ, уӕд ын ӕмбисдӕр нӕ бантыстайдӕ. Сывӕллӕттӕ дардӕй цыдысты фӕйнӕ рауӕнтӕй скъоламӕ, ӕмӕ-иу дзы чи ӕххормаг ӕрбацыди, чи-иу дзулгъӕуаг уыди. Ӕмӕ йӕ сумкӕйы сӕ хӕдзарион цы уыди, фӕткъуыйӕ дӕр, кӕрдзынӕй дӕр, уыдон-иу ӕрхаста ӕмӕ-иу карк йӕ лӕппынты фӕдыл куыд фӕцӕйцыди, афтӕ-иу Зӕйрӕт афтӕ-иу сывӕллӕтты разӕй фӕцӕйцыди. Ӕмӕ-иу ыл ӕрбамбырд сты, ӕмӕ-иу ын куыд лӕмбынӕг хъуыстой. Диссаг куыннӕ у, абон дӕр дыууӕ ныййарӕджы фарн хъарм кӕны Тауаситы бинонты. Бирӕ цот иуылдӕр размӕ рацыдысты, иуылдӕр сӕ фӕндӕгтӕ рӕсугъдӕй ссардтой. Мӕ ердзы мӕнӕ махмӕ бирӕ фӕкуыста физик, йӕ фырт Астан мӕ афтӕ уый куы федтон, цымӕ хуызӕй дӕр йӕ фыды хуызӕн у, уӕд цымӕ Фацбаимӕ ныхас кодтон, афтӕ. Мӕ кӕстӕри кӕстӕртӕ ку рбацӕунцӕ, уӕд хъал фӕуун. Чехцӕуӕм ме мфӕу. Ингӕсӕнӕ кӕнын фал цӕбӕл уӕддӕр чи нӕ фӕккӕны. Етӕ ба мӕ ӕгӕр берӕ уарзунцӕ, ма уотӕ уарзун дӕр не гъес. Вот, Даночка, ты с кем в Нальчик поехала? С папой. Заняла первое место и получила медаль и грамоту, и кубок. Алкӕддӕр сынц Хуыцаумӕ ӕнӕниз ӕмӕ сӕ рӕстфӕндаг уадзы царди. Адӕни хсӕн цӕунгъон куд уонцӕ ма сӕ бон дзорун дӕр куд уа, косун дӕр куд уа, хеуӕхӕн равгӕ син Хуцау исаккаг кӕнӕд. Фацбай, куд берӕ уарзта адӕни, е уотӕ берӕ сӕ куд уарзонцӕ адӕн, е уӕхӕн хуарздзийнадӕ син мӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Коса биччеу, коса, зӕрдтагонӕй дзӕбӕх. Зӕнхӕй пайда еса, хуӕрзхаст дарӕ дӕ бӕх. Зӕнхи сойнӕ хуасӕй, май кӕнӕд цӕхъол. Косӕг лӕг си бозӕй, нӕ уадзуй дзӕгъӕл. Ка фӕккосуй зӕрдӕй, е фӕццӕрӕд фӕрнӕй. Алкӕд боз уӕд цардӕй, цох ба фӕууӕд рунӕй. Океан это далеко и прекрасно. Океан это глубоко и опасно. Познакомимся с ним поближе. Он ладони тебе оближет. Протянет руку, да совет как другу. Фацбайӕн йӕ 100 азы юбилеймӕ цалдӕр аз размӕ мыхуыры рацыд чиныг Аивадон дзырды фарны. Астан ӕрбацудӕй курдиадӕ дӕмӕ ес, ку бакосса ӕ къохфинстӕбӕл еу томбӕл рауадзунзӕг. Ӕма еу дууӕ анзи куд фӕззӕгъунцӕ, мӕ дустӕ арф батулдтон, ма мӕ бон ци адтӕй, уой нӕ бавгъау кодтон мӕ хъауритӕбӕл. Киунугӕ куд рауадӕй, уомӕн ба ӕвдесӕн киунугӕ кӕсгутӕ. Еци киунугӕ дзоруй Фацбай ке адтӕй ӕцӕг финсӕг, ӕцӕг адӕмон финсӕг, ке архайдта адӕми хуарз цардбӕл, рӕстдзийнадӕбӕл. Райарфӕ кӕнун мӕ фӕндуй еугур адӕмӕн дӕр. Берӕ рӕстӕг рацудӕй берӕ ӕнзтӕ, уӕддӕр нин гъуди кӕнунцӕ нӕ фиди ном. Машин хъӕбӕр арфӕ кӕнун. Алли гъуддаги дӕр нӕ ку фӕййинунцӕ, уӕд фӕззӕгъунцӕ, ка мин фӕззӕгъуй, дӕуӕн мах фидӕ цӕхуӕн зунд байамудта, дӕуӕн мах фидӕ нӕ фидӕбӕл уӕхӕн статья ниффинста, уӕхӕн очерк ниффинста, мах си хъӕбӕр бозан, ма, ма мӕбӕл базуртӕ базайуй хеуат. Нӕ равдысты хъайтар Тауаситы Фацбай уыд Цӕгат Ирыстоны зонадон-иртасӕг институты кусӕг дӕр. Бирӕ азты дӕргъы цы бирӕ хъӕздыг ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодта, адӕмон зарджытӕ, аргъӕуттӕ, кадджытӕ, таурӕгътӕ, уыци-уыцитӕ, ӕмбисӕндтӕ, уый ахъаззаг ӕххуыс фӕцис ахуыргӕндтӕн Нарты кадджытӕ ӕмӕ ӕвзаджы вазыгджын фарстатыл кусыны хъуыддаджы. Арфӕйы писмотӕ-иу райста Фацбай Абайты Васойӕ, Дзагуырты Гуыбадийӕ, Исаты Мӕхӕмӕтӕй ӕмӕ иннӕ зындгонд ахуыргӕндтӕй. Экспедицитӕ ӕрбацӕуидӕ хонхмӕ археологон, геологон, историкон, мӕхечи адӕмти дӕр нӕхемӕ ӕрбахонидӕ, сӕ хӕццӕ фӕдздзубанди кӕнидӕ, фусунуат ӕхсӕвӕ дӕр нӕмӕ байзайуонцӕ. Удта ин адтӕй бастдзийнадӕ хъӕбӕр берӕ адӕми хӕццӕ, хъӕбӕр зундгонд адӕми хӕццӕ Мӕхӕмӕт Исати, Цагъати Анастасия, Дзагурти Губади. Ӕз ма мӕхуӕдӕг ӕ хӕццӕ дӕр фӕццудтӕн иуазӕггади Дзагурти Губадимӕ. Ма ӕз уӕхӕн библиотекӕ некӕд фӕйдтон. Финста генералтӕмӕ пъисмотӕ, нӕхе муггаги кадгин ка адтӕй хеуонӕй Тауасти Сосланбеги хӕццӕ дӕр бастдзийнадӕ дардта, сӕ хӕдзарӕмӕ дӕр фӕццудӕй. Он лауреат государственной премии, известный скульптор. Хеуӕттӕ нӕ муггаги адтӕй Танга Тауасти киристон гъӕуккаг ма Голливудмӕ бахъӕрттӕй, еуӕхӕн кафӕг адтӕй Хъамати хӕццӕ. Ма еу хӕццӕ дӕр бастдзийнадӕ дардта. Хӕхбӕсты нӕ фыдӕлтӕ фылдӕр кодтой фосы ӕмӕ хоры куыст, цыдысты цуаны. Арӕх сӕ хъыгдардтой ӕрдзы ӕууӕлтӕ, ӕрдзы фӕзындтытӕ. Тӕрккъӕвдатӕ-иу сын сӕ хуымты мӕр фӕластой, стыр фыдбылыз сын хаста их дӕр. Уымӕ гӕсгӕ-иу куырыхон лӕгтӕ сӕ хъус дардтой ӕрдзы фӕзындтытӕм ӕмӕ сахуыр сты боныхъӕд иртасыныл. Дыууиссӕдз азы дӕргъы фӕкуыста ацы ахсджиаг ӕрмӕг ӕмбырд кӕныныл Фацбай. Уый ӕнӕзивӕг зылдис хӕхты, быдырты, хъӕуты. Фембӕлд-иу куырыхон лӕгтимӕ ӕмӕ-иу уыдоны ныхӕстӕ ныффыста пленкӕмӕ. Хъыгагӕн, автор йӕхӕдӕг чиныг нал федта. Дыгуронау кӕй уыди ӕрмӕг, уый тыххӕй йын къуылымпы кодтой йӕ рауагъд. Адтӕй устур нормальный киунугӕ. Май ниминкъий кодтонцӕ. Май не уагътонцӕ, фал сӕ банти Харитон сӕмӕ бацуди дӕр куста художниккӕй. Рохсагот хъӕбӕр хаураги лӕг. Май хе рауадзун кодта. Ахуыргӕнӕджы куыст ӕнцон нӕу, уый чи нӕ зоны. Алы рӕстӕджы дӕр уыд ӕмӕ ис йӕхи паддзахадон домӕнтӕ. Фӕлӕ иумӕйаг ацы зын куысты у иу хъуыддаг – сывӕллӕттӕм уарзондзинад. Ахӕм дӕсны хъомылгӕнджытыл сӕмбӕлд Фацбай йе рыгон азты. Фӕстӕдӕр уыдонӕй алкӕуыл дӕр ныффысдзӕн очерк. Он был очень сильный очеркист, уруссагау ку зӕгъай, хъаурӕгин очерктӕ финста. И он зудта Гарданти Михали, Бердити Дудари, Махчески кустонцӕ Гецати Майрӕн, Цопанти Микъала Саугин. Етӕ адтӕнцӕ лӕгтӕ, ӕцӕг ахургӕнгутӕ ма хеуонӕй ци райста мӕ федӕ, еуой ӕгас ӕ царди рӕстӕги неци байронх ӕй. Абон Махческы скъолайы къултыл фенӕн ис уыцы Куырыхон лӕгтӕ ӕнӕхъӕн Дыгургом нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр сӕ сӕрбӕрзӕндтӕ кӕмӕй хастой, уыцы лӕгтӕй бирӕты къамтӕ. Фацбайӕн йӕ удуӕлдай фӕллойы тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Хӕсты рӕстӕг ын радтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дыккӕгӕм къӕпхӕны орден. Уыдис ӕм бирӕ майдантӕ. За победу над Германией в Великой Отечественной войне, за доблестный труд в Великой Отечественной войне, 40 лет победы в Великой Отечественной войне, ветеран войны СССР, ветеран труда СССР, Цӕгат Ирыстоны Сӕйраг Советы кады гӕххӕттытӕ, 10 дипломы, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон ахуырады министрады кады гӕххӕттытӕ. Зӕххыл ахӕм адӕймаг нӕй, йӕ зӕрдӕйы рӕсугъд бӕллицтӕ ӕмӕ фӕндтӕ кӕронмӕ сӕххӕст кӕнын йӕ къух кӕмӕн бафтыд. Адӕймаг хъуамӕ игъӕлдзӕг уа, фулдӕр цӕруй, зӕгъгӕ. Ма ходӕг зубай тарах кӕнидӕ адӕммӕ ӕма нийгъосиуонцӕ хъӕбӕр. Станти, силос кӕнӕнти ӕндӕртӕ ӕрибалӕмурдиуонцӕ адӕн. Хъӕбӕр рӕсугъд зар кӕй, ӕхуӕдӕг ке ниффинсидӕ. Уӕлӕ ма ин гъуди кӕун Темирати хой байбӕл зар искодта ӕма уотӕ рӕсугъд зардта ӕма битеуӕй имӕ игъустон. Ма мӕ цӕстсугтӕ руайуонцӕ, цидӕр уӕхӕн эй, зӕгӕ ба ма бӕзгинголӕсӕн адтӕй. Уонӕмӕ игъосунцӕ дессаг адтӕй. Мах урдугистаг ку лӕууианӕ, уӕд и графини некӕмӕ дӕттианӕ, ани сӕргъи балӕууӕн ма сӕмӕ байгъосӕн, куд ӕнцӕ, чӕнцӕ, зӕгӕ. Ма Фацбай дӕр уотӕ фиццӕгтӕй еуидӕ зарун ку райдайонцӕ, уӕд зарун дӕр берӕ уарзта. Еу та куд зӕгъун, ӕхуӕдӕг дӕр зартӕ финста ӕма ӕ зартӕбӕл ӕ финститӕбӕл ин берӕ зартӕ скодтонцӕ. Бӕргӕ тох кодта йӕ низтимӕ Фацбай, фӕлӕ ӕгъатыр разынд хъысмӕт. Ӕнӕ бинтити бӕститӕ къӕхтӕ некӕд адтӕнцӕ. Постоянно и на работу, хонхи игуӕрдӕнтӕ, ӕндӕртӕ. Хъиамӕт ку нӕ адтӕй хъӕбӕр, фал резко кодта царди, фӕццардӕй еуми. Бониккон бон ку адтӕй Фацбайӕн, уӕд хонхӕй будурӕй алли гъӕутӕй горӕттӕй ӕрӕмбурд хъӕбӕр берӕ адӕм. Де стур хъиамӕттӕ адӕми гъдӕуттӕй нӕ феронх ӕнцӕ, нӕ байзадӕнцӕ. Ӕнӕргъудитӕй ӕнӕгъдау ратгӕй дӕ фӕстаг бони иснӕуӕг ӕнцӕ. Фӕссӕйгӕй фӕстагмӕ ма имӕ уидӕ приступтӕ ма кенур приступӕй ку фӕууагъдайдӕ, хеуотӕ бабӕй ручкӕ райсидӕ, ма финсунмӕ фӕййагайдӕ, хеуотӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй финсгӕ кодта. Ма ачи киунугӕ нӕ фӕййидта, фал а хъиамӕттӕ ба хеуоми ӕнцӕ. Ма ма ин никкидӕр ес берӕ адӕми размӕ ке равдесӕн хеуӕхӕн хъиамӕттӕ. Ӕртиккаг хай дӕр ин мухури нӕма рацудӕй. Ма тӕходуй ӕма амалгъон адӕмӕй, кенӕ ӕй ахургӕнӕг ка адтӕй, кенӕ ахургӕнӕги фурт ка ӕй, кенӕ гъӕуккаг ка ӕй, хӕстӕг ка ӕй, сӕ фарс ку бадариуонцӕ Фацбайи цӕуӕтмӕ, ма еци кенугутӕ ку рауадзиуонцӕ, е ӕносон циртдзӕвӕн ӕй. Ма айдагъ Фацбайи нӕ нцӕ, етӕ адӕми нцӕ. Е цӕхӕн устур арфиаг куст бакӕниуонцӕ. Ахӕм лӕгӕн хъуамӕ йӕ ном рох макуы уа, стӕй зӕрдӕйы уа. Мӕ фӕнды афтӕ, цӕмӕй Фацбайы хуызӕттӕ нӕ зӕрдӕйы уой ӕмӕ сын сӕ зарӕг дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм, сӕ фӕндӕгтӕ цы фӕндӕгтыл нӕ ӕрвӕрдтой, уыдонӕй рӕсугъдӕй цӕуӕм, уыдон та кӕм сты рухс сӕ бынат, мах сын сӕ ном нӕ рох кӕнӕм. Тауаситы Гӕлӕуы фырт Фацбай ацыд ӕнусон фӕндагыл ӕнусон бӕстӕм. Фӕлӕ йӕ ном, йӕ кад, йӕ уды бирӕ хорз миниуджытӕ, йӕ сыгъдӕг уарзондзинад адӕммӕ уӕлӕуыл баззадысты. Фацбайӕн царды цы нӕ бантыст, уый йӕ сызгъӕрин кӕстӕрты къухы бафтыд.